Bienvenido al video de soporte técnico de Forno Appliance. En este video te mostraremos cómo arreglar el ventilador si hace mucho ruido. Asegúrate de desenchufar el cable de corriente y de cerrar el gas. Retira la tapa del ventilador. Asegúrate de ajustar bien las aspas al rotor del ventilador. Tendrás que girar el perno en sentido contrario a las agujas del reloj para asegurarte de que el ventilador quede bien sujeto al motor. Con esto se resuelve el problema.